Naggagandan ang nag-I do dagiti sa nga pulo ket upat nga agiinayan ayat iti naiyuswat akasalan ng bayan iti ili ti pagudpud kas paset ti pannakarambak ti maikapitupulo ket dua founding anniversary iti ili. Ni mismo pagudpud Mayor Ralph Benemerito II ti nagserbing nga officiating officer. Saan man akas ang grande okasyon no maikumpara ka diti makitkita iti social media, marik namet tinauneg a panagayat dagiti nagkari atong palbiag ti panagdennada. Politek, disidido kayo. Nagkasar ka nag-asawag. Alangarot. Siya matawenen nga agdenden na ta Eric and Jesseline. Paragsakan da, gaputa kalpasan tinabayag ang panagarapaap da, they finally tied the knot. Napanunot mi sir nga kasapulan nga kasar kami kasi para matlakad agad anak mi sir. Sapay ko mata daytoy nga naangay nga kasar ket sapay ko mata agtultuloy latat panagayat na kanya ken haan nga agbalbaliw iti kinasayaat. Sapay ako mata hanto pulos nga agbalbaliw mati panag gayat mo kanya. Agyamanak sir naragsakak meta nakitak meti panagkasar ti umuna nga anak ko sir tapos maala damit laing iti usto nga papel da sir nga te ginayat sir kun nagpinategda kas jeti kayat ko sir. Kuna ti Mayor amay sa kaditi rason no apay an isang sangayan ti kultura tayo ket gapoy ti close family ties. Inayon na ababaen ti panagkasar, tumibker pa iti panagden na ti ina ken ama ken ad-adda maprotektaran iti pamilyada. Ti Vatican City ken Pilipinas metlaeng ti saan aligal ti diborsyo. Imbatad na at ti panangipateg dagiti Pilipino ti kasar ket maysa kaditi mabalintayong ipagpanakkel. Datoy ti mesa nga papalan ti sabaling nasyon, sabaling kultura, datoy kinasideg iti pamilya. Ti mesa ditoy Pilipinas ya. Iso nga importante unay pelaeng ditoy marriage kanya tayo ket lalalo kanya ya amin nakaskasarek. Kaya pasigurado nga talaga nga desidido da sakbay ko nga kasarek. Kasi jakayat nga in the end agsisina danto mutlaeng ha. Kabayatan na kaspaset pay laeng ti foundation anniversary na iyoswat pa iti job fair no sa dino anarway nga employment opportunities na iyasidek kadagiti umili. May sapay kadagiti highlights ti selebrasyon ket ti Cook Fest. Gaputa may sa coastal town iti ili ti pagudpod na ikan digiti partisipante di kundaway nga ibida ti kinabaknang ti kabaybayan da babaen ti panagusar kadagiti na dumaduma seafood kadagiti recipe a pinartuat da. Ito yung amin luton mi sir gat kasla fresh lumpia and iji wrapper na gat ito yung araramidak nga imamash ko nga gabi with marunggay and iji ito feelings na sir gat dumadara and shrimp tas adapay susup nando sir. One of the significant siguro sir is to enhance your skill and at the same time ma-experience damit no kasano ti makunkunang competition ti panagluto. Though they are aglutluto damot eskwela kasi major damot ti gitara. Mark Magdirila, Balitang Solid North.